Su'makki egensiisseennae hanni ayyaanu dibaabe maricho labbaaro hananfeemmo. Su'ma'ya Mahamud Abdalla yaamameemmo. Dimtseno gotti assinke tayano daa''ataanona. Hanni techo barra woy 1442 Iid al-Fixirete ayyaana salaatu amanyoote danchu gari sagandeeti ka'noyihu Tuulate quchumi giddo jawu masjidirana. Atino kawiichi teessaancho ikkakkinni konni qooxeessu amanyooti ledo dagate huneeti mittimma millimmo maricho labbaaro xaphi assite ka'eentinni sayisattonke. Bismillah wana eote yoomante gedenni su'miya Mahamud Abdalla yaamamemina techo yawo iidu ama ba'ale muslime yaate kowiicho Tuulate katami qooxeessira nootino yaate 12 qebelera noo manninni yaate wode 14 maskiidaati gamba yee amma'nonsa woynim harunsaho kawiichona lowohunni tashshi yaanno garinniiti saaseo yaate danchu garinni albinni rooreha lowo geeshsha tashshi yaanno garinniiti saansoommohu. Lowo geya galanteemmo. Hanni xaphi assite sayisatto sokka nooro muslimu ummatira. Na muslimu ummate yaate bismillah lowo manni yaate konne iidete ayyaana woynim ramadaanu ayyaana agancho yaate lowo manni iillineemmo yaanni hee'renni yaate Maganu fajjo ikka hoogeenna yaate lowo manni qabri hige hareehu noona lubbote heedhinoonni muslimi ummati baalunku salaati'ne bayichinni maskiidin'ne bayichinni ramadaanulla hareehuna ramadaanu ninkera lowo rosichote mineeti rosu mineeti lowo rosu mineeti yaate mannu iima arrawonke tazaragga'ne diriirsineemmokki gede mannu haqqe agarreemmo gede lowo duuchareeti tamaarsiise saeonkehuna hakkoye rosicho adhine ka'neentinni tonaamitu agani giddono Kaaliiqinke Allaha xaandammammo geeshsha yaate ibaadankenni xeerti'noonke. Techo hagiirrete barraati likketena hagiirrete barrira wole wole coye karsinummokkinni zikretenni afi'noommoricho buna gafi'nummoha buxicho abbine eessine abashshassatenni hagiirsiissatenni danchu garii saanseemmo gede ibaadinke sajjoo barra mulu itikaafete Allah woffaqewonsari hakkii saeno yaate taraawiyatenni chaajuudetenni yaate zikretenni qira'atetenni saansoommota mitteentenni Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam ikkitinoonte mitti mitti'ne hattee Makkate giddo noo macharaaraame gede suqqa suqqidhe daafurte macarrasha hawarrisse massitanno wote billaallisse battante huntannona hattee mancho gede ikkitinoonte yinoonketa hakkoye rosicho adhine ibaadanke ba'annokki gede zikretenni du'atenni danchu garinni buxane afi'noommorinni hagiirsiinsanni saanso yeemmota muslimu ummati baalunkura kawaa qole sokka saayseemmo. Lowo geya galaxxineemmo SMM Production su'minni yaate. Ani ninkeno galanteemmo'ne ninke daggine abashsharsitine SMN miidiyu xaawinni daggine kawiicho Tuulate qooxeessira noo muslima yaate dimtsensa haadhine ka'ine abashsharsate kawira dagginoere ninkeno Tuulate qooxeessinnino Allah su'minnino lowohunni galanteemmo'ne Maganu maassi'ra. Ishi annicha su'makki egensiisattonke? Sheikh Qaasim Huseeni. Hawalle Iid Alfixirete ayyaana keerunni iillisheho yineemmo SMM Productionenni. Techo techo iida 14,000 Shoolina layinkiha. Shoolina layinki dirinni techo mubaaraka ikkeho iida Allah subhaanahu wa ta'ala ninke hendoommokkiha isi hedonna isi garinni isi qiniitichonni techo geeshshi manna mittore baddalammokki mittore xe'nummokkinni geeshsha qole kae abbe iidarra zaqoke mootichira shakkarreemmosi yaate alhamdulillahi rabbil techonni kae xa techo iidi wole gudday dino qaammoo tidhamaa barraati usurammono tidhamaa barraati dhiwamono du'ate horaa barraati idaano sagaddaa barraati ilaancho sagaddaa barraati heedete dhiwateo sagaddaa barraati ballichuno sagadaa barraati techo barri anna shiidheo yataamooti dureeyye ikkitaa barraati. Mayinni dureeyye techo buxane tissaa barraati. Techo hagiirru barraati. Konni hagiirrinni barra buxane tisate Maganu halaala assino barraati. Techo mine qolle ka'neentinni oosichinkera meyaatera lubbosera lubbokkira hagiirsiisi yiino barraati Allahu subhaanahu wa ta'aala. Tini ninke hedo ikkitukki Maganu hedonni ikkitinote. Xa jalla jalaalu tenne loosse tenne danchummanni ha'nummoro daanno ramadaanano iillishaanke yaate. Hakkii sae hakka ikkiro mitte co'neemmoti musliimu higge aana kuni korona yinaa dhibbi Allah gobbankenni iso kayiso. Allah gobbanke korona kayiso. Gobbankera Itophiyinkera gashshootinkera alga addawaawete busha texino kalaqe busha coye abbannoha Allah badhera isi qolo. Layinki dakkiisa eemmoti Maganu gashshoorano hajajamme yino. Maganu gashshoorano hajajamme yino. Kuni gashshooti Allah subhaanahu wa ta'ala taaga nabiyya Muusira dirisi hajajooti. Gashshoodhaan hajajami. Aalimaan hajajami, Quraanaan hajajami no nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Konni saihu woxaatichu woxaatitte imaama hajajama hasiissawo, ashirgeeta qara'aahura hajajama hasiissawo, amate anna hajajama hasiissawo. Rasuuluna alayhi salaatu wassalaam amatenna anna hajajaminokki beetti ane hajajora deinoho yaano jalla jalaalu. Aja budune annu hajajora amate hajajora ki'ne lamunkura jannatu ama'ne lekka woroonni no yino rasuulu alayhi salaatu wassalaam. Ama'nenna anni'ne uurrite heedheenna barcima ofoltinoonte yaano jalla jalaalu. Amate arrinyi lamala arde lamala samaa'e mazzaninoho yaate. Ama'nera hajajamme. Amanna annu xotteo beetti qiyaamate soodo dana barro ikke kaino rasuulu alayhi salaatu wassalaam. Mayiraati amate rumonniiti. Amate rumonni ama xontooti. Ama amate qaale ama busha qaale xontooti. Ama qaale busha yitooti. Xa mayiraati aja sumudira aja oosora rewonna umure xa angara eltano mayiraati busha xoono lammaddannaati. Busha xono hadhinooti. Mayinni hadhina daawa loosse daawate hadhe. Quraanunni hadhe. Ee aalimu hajajamme. Techo Ramadaanu malla arrishona fulote kabira mitto barraati. Allahu subhaanahu wa ta'ala diine mitte assiyo. Quraananke mitte assiyo. Salaatanke mitto assiyo. Soomanke mitto assiyo. Hajjanke mitte assiyo. Qaadenke mitte assiyo. Konninni mitte assiyonke mootichira shakka'neemmo siyaati alhamdulillahi rabbil alamin. Kuni quraanu bero diretooti shaaramaaho. Bero diretooti shaaramaaho. Gaafule umara wole dikkaaho. Jalla jalaalu lamala arde lamala samaa'e kalaqiki baataa gabalate kalaqe quraanaati. Lamala arde lamala samaa'e baadhokki kalaamallaahi Allahu subhaanahu wa ta'ala abbi adami ana wurisi. Aadami duyo. Aadami duyo hadara ninkeno Aadamiti ooso du'a hasiissawonke. Xa techo soomaho iida sagandoommo. Iida sagande ka'ne galagalle allaamine taaga qolle ka'neentini wo'mine sagande ha'noommori taagattee sagadatto saffa xeettino qiyama soodo Allah xa'mayira noo. Maganu mittu agani mittu agani hadikkiyo sajjuu barri hadikkiyo jalla jalaalu zalaalamete zalaalame hee'raa mootichaati. Isira bese gada hasiisanno. Ani tenne yeemmori faashinete kattaltinooti. Umo'ne rasuulu assidhe yino gari assidhe. Umo'ne nabiyyu assidhe yino gari assidhe woxxaate. Abzeenya cooreemmori bolaalete raappeelaho yinannihu haraamaho nabiyyu dasiiso raappeeltinooti. Maganu coorinohu bolaalekki halloho qodhiino. Umokki gudursidhooti meyaata labbootino. Meyahu kayinni labbaha labbootino. Kuni Maganu coorino qaaleeti. Konninni bolaale tafa mulla worte raabbera paante leellisha haraamaho. Isilaancho beetto musliimu beetto uddano harancho uddidhooti. Bogge qodhitooti. Macciishshi bogge qodhitooti. Harancho uddidhooti. Seeda uddiri. Umokki sagadatta wote qolte diphite doogoratta wote fadhitooti. Rasuuluna alayhi salaatu wassalaam. Qiyaamate soodo kibriit umi daraja garante ka'a umikki aanaati. Uddanokki qolte uddiratta wote unuunakki leellisha hadhooti. Xi'ii godowakki leellisha hadhooti. Qiyaama soodo akka unuunakki amandeti jahannama soodo Allah xa'maa. Tini Allah hadara ikkitooti. Rasuulu hadara ikkitooti. Nabiyyu kabbaadee coore coodhe. Rasuuluni alayhi salaatu wassalaam. Mi'aate janaaza umosenni fana hoonge kadheetini hakko janaaza sira asa sase sase qutto assineeti hakko usure kadheetini xaqallalle kafannase. Mi'aate kibirete yaate. Mi'aate uddanora matsaa qudduusee giddon maayita አንቺ ሴት አንተ ክብር ክብር ነውና ክብር ቦታ ተቀመጥ maganu matsaa qudduusee giddo coora. Matsaa qudduusee maayita umokki shafaadhita. Zelemujaani marte nemiina leete giddo laatto wote umokki shafanni uddanokki umo biso amaddote uddidhooti biso hincilallaame uddano uddidhooti battete uddanooti hatti islaama xabisi nabillahi nabillahi isi islaamaho sallallahu alaihi wasallam radiyallahu nabillahi isi islaamaho nabillahi isi ama mariyami islaamaho Tenne ikkitino daafira aja woxxaate amaana mitte dhaameemmoti maati? Hee'nummoro daanno Ramadaana xaandeemmo, reenummoha ikkiro ga'a darbeeji Allah alba xaandeemmo. Tennani kowiicho uurriseemmo techo mubaaraka ikkino daafira salaatu coyira hadara yaanni heeshshanna xirate coyira hadara yaanni ibaadate coyira hadara yaanni hee'nummoro masgiida xaandeemmo, reenummoro ardalabeeji xaandeemmo. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ፓውዝ አድርግልኝ።